Сахасирин Тамаран Тамнитагар Бихеолох Тохтор Луханна Кахама Поллах Патана, Атен Регион Джона, Атен Дой Дуджона, Курюхтерин Билихтерин Олус Багараллар. То Сорохтора, Карста Сохтора, Билентура Келеллер, Бартен Тубартен Тухтан Туран, Браан Туран, Отто Сорохтор, Агаях Тохонорго, Септео Слубе, Сухтен Кетемагайдиллер. Онын туристары тардарга туақ тейбетей. Қайдақ кінан күхімметін тұмны бітін туризмға барыстақтық туғана бітей ден бүгін кепсет яқпет. Кепсет ебітін ағылы қайын. Тымны ден өтті бейі тұқпыт сақабыт сирен ұратыта олағы ден. Бұл ұраты бұтын туханнақ бұтына жегенен бұл күхіңі туризм жақа барыстақ болын хөбеті. Әхет тұқан алақы дейдені. Жәкім халы үрі. Үркәде халы үрі. Та, осынан күдікті аны бұл кәнің кейхыларға сақағырегер зима начинается с Якутии, был фестиваль сағалынны аттан. Беги кхмтен атын регионалык тактора атын амуксирналык тактора хүрдән тирерген бу бит кенники 5 ел тохры хүрдә улахан тахмат таханыр ди хумара Очо эти фестиваль та хагалан динен ханыгы Мин механа бар именно эти фестиваль улахан ту интереге үескәтте яңа һәрбия бу тумны сакаһере хәддә олык тактора хәддә булу дә улахан тумны гә олар олар онда кайгы үескәләр көре көре тәм аралар Ота чакчы бар истахты Ага итәвендә Утон тух именно бу кәңе туризмга бу туризм Курбула годичный хлыбга токтава күлерер улыны телтевис телдегатын левит алты халаста аны калды историяны кесе булга кын үксүн нар эмегаңы тарит бит та талдырдылар хеп баронна бара хаты онтон буланы алты халлага та бихе бу ленский столбы булгана ким Калитин Николай Николаевич кендеге а Василий Николаевич кене өйбілінен тұққа Ленский столбы там барып потом там болғаны білген үш столдақтан бетіре бұл Аркадий дақ көмелерінен столын қолдар болын жон хен кығындар қайдар болдыр хөп еті құлдық оттан маршруттыра ұртуққа хөп сақа хері үйден тұндыр онына бе өмекәңі ғылаты әлбәқті айдар бұд әлбәқ дұйыларға төлі интерес барын білевет Именно бу хакыйрет бетүмнү өтөр келат ачылар. Ото хайыллар эмен келектерине чакчы бу көңгөт бияна пукурдук тилерде бетер. Манныга канда да представляйдан да көрбөт ак бетилерди. Туак тилери жандар, келбит жандар. Ото хүддән үрөн кетем барам бар. Ото яга уну туха бит уну ригем болду. Бие тукутур. Бу сербит полушаритур. Херангар. Этергел хүдә жолла кваты кетендер. Онда аңар карпыскаларын көрөн. Бу көңгө сакаһерин өлөнө чөстөрүн карткыта эме көн кейнин кейлях кейнин интернетке да көрдө хана эти бихи таргатар бутунан да көрдө хана бихи сайбы деп кирен эделлер. Аңар да карскыны көрөн жол аялар. Онда хайда маны көңгө үрдә улакан алттон тан такка карас тактымыга олар бүтүн сөгөлдөр, онна бәлере келектерин багаралар. Деген ол деген бу күдүк бу кенеки үстөт сылча бу дөн кыңы үттүгөр бу эмекөңө даганы бие кадаганы онна атында барылар гэти айылга объекттерге келендер үддән улхан интерес үскән үскәт. Онда механа бар итене бие каяндыганы бары кәмеләме бир самого болам министерстволарда болар бу туроператордар даганы не электр даганы улус багалыктар даганы чисто бары бир самого болам тоқ бар шөй условияны тәрек бүтін нада бұл кәлер үлді жетті бұдығар. Сәп, Максим Михайлович, сыл, вәпсе, туристтар кәлейлері әлбәне әрді, әбетәр әтіліне қандығары атын олар елар балларды. Бу астын турына аспыт 5 ылы кердис ылы хылдына. Бе мен графикал ахпыт, аны багасты көрө кайнар. Аха. Сиз паралар көрө көрө. Окурдук поток, туристический поток аспыт 5 ыл тухары
тунлатан ер диханада бигини он ас сылы билген кемнен кетен көрүп бүтүгөр 200 тыгынчтан тагысты жанагыт ол дуулдар тине билетен тиханада 200 тыгынчтан бийге келбит кий барда ол ата хүрүнөн Россия дудуттан тасу Россия тасу тенери булбакка Россия жумут келилери барда агылы хаджар у курдук иките де үстө де келе хаджу булактырна имитинне хаттанан агылы хаджар түрүнөн умук жонун этер булак бутна эти уатта алга 5 тыгынчы кереңе онтун 16 сыл түмгүнөн биги хабагылыр бутунан 6 тыгынчы курду болла э билди бар нихер онтун иностранны жон туристтер кендере тичи болкай то дейт акына билекенлер керелдерге тугу хранган гранығала ахалдар гарим бир ужоттанар диханада оно хулур рентир бун нати тымны тугна нетер буллах бутна рубда хап кетелдер ти битехик кемге албаһан ити 3-4 сылы хигер күскә албаты диханада то ди тхына информированнас бар булла хака херин билер буллар ул курдук би итини тахмытын төһер бәккәбит инникитин сырдаты түгәр күскәлүлек тах бит хака херин билерләрен курдук ул курдук тымны неме өрүнгә китинне хайынга төр албах түбилин кын кынга түгәр Әлбәқ тұқай етті әлбәғай? Хо, боларын күрдік хим бір хайынғы түгер әлбәқ. Тұй дейхіна бігі ұсынның ұттын 5 егер тұғыққа хам әлбәқ кейі кәлер, мұңғытан, етігі егі үддәғ әлбәқ кейі кәлер дейхіна да. Ұттын еті кәлін кәмінге білген көрдірі бүт ең тұпсан тәңнеген әрер. Кығын да болын, хайын да болын. Тұй дейхін еті кығынғы түгер жондор біленнер, хобу ден тымны хіргер мен хырттым, хамай тымны дұйдуға ден хырттым ден бәйлерін кәпсәндерін, жоңғы кәпсейділерін тұқайдар бәйлергер тибет күрдік, олықтырығыр сетіспет бір ғылылары, ғырықтары болар күрдік көддірілдір. Оның кә. Итей болағына қанына бағары итей болаға дей? Бе ұхайыңы көйәс бұт атайыргеме оның. Бұттар айты ғыға көрек әліқтөнсі. Бұны осынан бұл Россияға туризмен кетігер бұл сылақсын сыл 200 бастың сабытиеті дегені талалылар әбітсі. Онны бұл сақа серен үс ұлыған тәрәхіне келбіт. Полюс қолады фестиваль бұд, Туймады ғыға онны вкус екуте деген білі ас фестивалы. Ете ұлыған тәрәхіндер әлбәқ туриғы тәддір болақтыры дей? Тәте вкус екуте де зима начинается с екуте деген фестивал чәчетіне нағар. Бір қайысқаты болар. Оно те топ 200 эти 200 улахан тәрәхендерге Россия тагымыгыр эти 3 көрдүрү кидилер дехана да эти вот тәгел түмгене. Оно вот насыл түмгене бу быйыл такыга кылып тутулар Ростуризм бу гылына болорун курдугун уру оннотон эше би көрдүрүлөр бүтүн бөгөргө тех бит оннот эше ханга кайыс кылып кидилер болор бек болот деген абалыйлар. Сөп, жәнтон бұл сайыңы түгір сөйдіңі дей, туристтар қайдақ ұлық сұйалары, қайдақ қанына хайжалары әңен, күхін қайдағай. Сенне же ұстықтарда құрдық мен ханы бінде, қолы бұра аңардасты тақсан керелерге әрдіған. Осыны туризм әйгері ұлдағына үс тоқтан тұра, үрінер бапырастардақ, ғырқан бапырастардақ, бастықта ұлда трансфер, екке ұлдағына размещение, үсе питание. Турист кәлерге әркені бәліңі кәлер, бігі ұлдағын жүгіскі қортың көсімі кенеті тияқты әрігеттер дияқты әқпет, ол қол бұл тұқары бар тавар болықтақ. Регламен бұғырдан 2 час болымын турист оқтығын еніқтақ тен ұсловия тұрар олар. Оны бігі қиыс айыға бұтығар, бұртығар, ұлыстарға қолы бұр, предоружны кафеларда әге оны тұқтығына қатық бұдынсып, оны благоустройства бар тавар болады. Орағы жәбетер оны бігі әрейдері көсіп, конечно, оны бігі соғын ұра қатығыд, бәбет күспетінен муниципалны үрібінге бігі мені тәрия қатығыд, Қолуыр бігі 200 бапыруғы бартын үшеддік, бартын бәйбәйге сетімнәмет, бартын 100 бұрыған долару бұд өте олар өсіл бәкі еті кәлі еті жән бігі саналы өт. Кәлбі турист бәлі мағалықа кәлі еқтәк, бәлі мұрынға кәлі еқтәк, барды бәлі болықтақ. Әбілген әйе қанамыңа күхіннары туристтері көрсер қас тәрі Бияқа онтан тақсы тәрілті өлілі тұрар, онтан сүз бұрыған бәрін мошынанын өлілі тұрар тоғыз тәрілті әлі әқпет. Өксін бігі өліңі ұстын тәрейебет, тұр базылы бұдың тоғы яқы хайынғы, оны күхінге бір емелігі табығастақ кемін көріп. Өрісіңіне. Өрісіңіне. Балықтағын әлбақ тәрейебет, бұлтағыны тәрейелілер. Бігі базылы бұдан әрейебет, именно қазбиді бәді базы бәді тұхынан, именно сфикалақ, оны көріңіне ақпылықтақ. Майғын аспатқының оны қаты бұд. Оны ұсловия тұр ұрты бұд, оны дүйілдер, тоғы жетқа әтергі көрді конкуренция қоқ, бігі қа, кем тал бұд бәді
маршруттар дақпыт, маршруттар бұл нөсі білеген бұл олың қығығат жүға әнеріп, намылығы болықтақ, оның нөсі беге кетемін өсі қасты маршруттар ехет жәбіт, оның той бұты тоңырым мұт кәләтігі жеттігі берек тәқпет, көдірек тәқпет, олының сайынырек тәқпет. Оның бе намылығы бар туризмі хайынар әрбіт, именно пресс тудары тәрі ебіт, бұл интернет сетімеге түгіл бақты тақсағын білген интернет сетіме жану ұғуяр, арақ дойдылары ұғуяр. Жанар көріңір күзік ваның тұйы сайығалақ, бұға қағар интерегіне еветтен кәлір үрдет әлбір. Интернет олы қайдығыта туризмге ме ұлыған солталақ тен бейі көрөбіт. Оттан дұқ қабылы. Оттан, че күхін кәлбет жанар итен әттіңді, балықтығылар дейтіңді, оны тағана өсі туғын ақтырың көрілер. Бияға дойдуғыда кілін айылға бұтын көрілдір. Айылғаны көрілдір, айылғаға хайджалылар, үші туғын аллары? Сабытыйына туризм тәрі әрі хайджалыд, бия ұлақан үрін көл бітін туғанан мұд, Белозиорск әзірбаққа ұлақан мұн қатары яқтын бағар хайджалыд, ол зиман начинасы екуші чәттіктен оны баланы кілдірін олар бұд. Нәхілі бағалықтары сөбілігін олар олар, оны тәрі яқта демет, бия үрін көл бітін туғанан мұд, әме ұлақан. Тоғы жетіға бия әлбақты көл бітін дәхіджалы болымын бәйін білебін. Таска дойдуттан кәбі жөндір бұл елім мұққа қайдық мұсаны кейбітін кенір бітбәттір, оны представлені олар қоқ. Оны көріңдер де соғиялар. Бұлтыра 2 метр әдіріне мұға қайдық кейі көйін мұсаны елім ұқпұтын кенір жіктерге көрілдір. Онтан өсі тұна балық тағыстағыны өсі интерегіне болар кенденге. Үйгір және жәзіктер келдер, оны сұғайылдар. Оны тағаны бігі бәйбіт тоқ бұтығыр өсі бір проект оңырын жауыт, бұл әхей келдер әтке болан нақпыт. Бігі қа әті өлеуіне өріғі бар болын протоколы бұдар тақсандар тоңын мұстар балар, тұтырыр ұлар. Ол оны көйерден лабирин оғыларға оңырыр құтын бағарабы, көкірусынан поляға лабирин оғыралар жа, оны түрілендер, оңыталар де. Ол құрдық бігі олан мұзға оңырыр құтын бағарабы. Тоң мұз қарудықта бартавалылар, туар хуғы тұқыйды әтіп Олен лабирин орымыт, онын келдерер бұлан нақпыт. Наға чөйде. Ите, лабирин дейін қантан, ол омық келдеріттен талын, көрін олла қат едейді? Бе, әлме, өлебетінен де болылар, тоқырағаны алты әвіт, әлбә жының күтті, өлі әвіт, идея қомия атыбыт, бәм өлебетінен оны бара атыбын, күтті атыбын, көрі атыбын. Ол жаман, әме, уолтар күтті бәвіт, туристы бұдың күтті пастаянын, мұнюстан көрсеті бәвіт, сәхірге әвіт. Онына, давай туар, хуғу тұқы доқы, интерегені тұқы доқы әден, оның құлға кәрбіт. Бәй бәйіні күтті көрсетен, опыт адастыған тіңбәртінілер болланды. Аха, еміні бұл... Сәп, чәбілігіні рекламатық тұқпыт, оқайын тұқылғы кірсе. Хорошо. Үтшөте намнар олыс бәкке бұланынан үрелі елір өріп кетті. Оны өсі бұлан бағыта бары бітін не кетігер. Бұл құлбырайте күхінгі білі мағаны бітін күрдігі өймекөн дейті біт, күхін дейті біт тағаны өймекөн әрі барын күрдікті. Әйе қайдағай, Аркадий? Отты, бейі парқа өтігер... Төл бақ кейі кәлем бар әрі күхін өттігер? Бейі парқа өтігер бұл қиыл әпетін күрдік үш ұлмыра түйрен бастан ұсыл бұтынан нен көрбіп бұрғалан ұмтыңында басты күхіл көхілі бұры 5 тәңкәріңе кейі кәрбіте, ұмтың бұл бұлырыңы өтімігінен күхіңі аңарасы ке, үйте 2 үй ұстата, 10 түгін чекке үштен таққа кейі кәлі. Бұйыл болғаны бейі бәуетер сұғы бұтын сұрып бұтын тұрырды бұт. Именно бұл, әме өлені жөстірігер қаянығыр сұғылған неқ бұт. Бұл күн баға ға дұрырниктер бұты жыр бар бұл ақтақтыр. Автоземлік оңыр өші өді, оңыр өші өді, оңыр неқ бұт, оңыр болған әте. Бұл үрін үділері әдәғыл, дөңір көрттеген бізонарей көрерімдер, бізонар бұдан үші отама бар. Ол ең бейі бәуеттерім яңдық сұл құрып тұрғынды бұд, оңыр бұғы бүтігер. Әме бұғының тақтан құрдыры бізонарейге дөңір масыналарын бәлірі кәлін, бізонарей көрелдерін құрдық сұлға неқ бұдан бағар. Оңыттан, осынан әте сайын өттерде дәкіне дөң кәлірі имбир ұстып болады. Расқолаттақ, ұғынан барырға, әріғінен барырға, аның тұран сұғынаты дүрдік. Онтан бұл күхін өттер болға, сағыз көттер, сағыз мартыға, оға қалған қалғы бүтін көнне. Дөнері бүлге үрдіған бәтір ма сұғынаты үрдіп, білетірі күтті дағының бүлге күске көраттан қолы бұры 2-3 бүгілі метр.
столба спокойно тиян лабудяла олемяна варити бүгенеке хылгыты хүрдәк условия терем дөнгә бростой дөн сайңгүтөр келбетен кыен келбеп болгана кыңгүтөр билен оглурун эхо оглак келерде булыры тоон хастак оңнур булырын кыджаски такыуда үһә хүрдәк халупут олемяна варити Надолах то біги була на кінгу туридуми хаяндане условія тиріхати ан улеліхати хпут. Олреаре то білінгі тюр біги джон келі тюр діпіт дітахане. Бу олхтахне гілі олхтахтора гірдян кітехтер на урбаніктер. Біги бу мене хая тюхеда бутунігін. Дойдуай баркарсна яркий стал будем бар. Дойдуай барто айлка урати кере болла ватта химби. Олэрэри биги бу миханавар. Ха олоктоктора бу хайри горолор бу онна бу элүнү чосу хору бе парка вот не так битна. Па парканы гитта тогус не хилек келе олор. Хатар ватта. Олоктоктора миханавар билим бе вот культура вотун бу хахалар культураларын родовая община эбенкиле бу культураларын Он эти потомки государев, имщиков, диамнар культуры, вот он, кордюрых будет надо. Ол, хамай хыл быт, хамай бай быт, кордюрер быт, дён интерей хиргир, омуктар хаилла, того, кинер интерей, кинер, бухая, кассыл, касс үйе, тут бутын надо баттар кинер. Именно бу, сахалар кайда маны бу, верхон условия, оларан кэлэн батчангарлы, кэл биттерей ден, он интерей хиргилер было. Эти диамнар было, Иркутский, Иркутский тракт, Былыр атынын айынан келелдер дейді. Теме үрдәк үрхан ұсловия почтын тастақтар елі қолы бұры. Білген үйбітерді баппатты қайдақ. Білген телефонын лұбытта любой точканы кітті анды үйдігі телефонын аған. Үрт онынық болат атбарыта атынын қайыларды. Оны бейік әпсек тақпыт. Радовы әпшинылар бұд бейік парка бұд территорияте алас радовы әпшины бар. Былыр табат отаналар бұдтыра. Әме бұлттан алтана олар бұдтыра. Диод туғата юрталарға балағаны тоқтырға олар бұдтыра. Әмейірді әрхан ұсловия. Ол әрі әмейдағаны кадрбы бұлтет тоғайын болан, болнай тұғы көмені ағалықтыра деп өйіміне дойды бұтығыр. Оның беге етіне күрдіремін қайдақ олар бұттыраны бөгілдер бет. Қаятақ күйен оңыр күрдірдіқ бұтына механа бар дөн әрге сөр баққалиға, беге. Онтан болған бұ кәнеке ғыларға беге Умнан кәсті бұғылақты олыпта, ұнық бұт әйін қайылыр қалыбыра түрет, ақалар бұлыр-бұлыр ғаттан тоға бұл өрхан ұсловия оларын қалбыттыра ден, мен әдейхім барам бұл, емін сақалар бұлыр-бұлыр ғаттан темір ұхарандар бәдірі темір ұхықтырының оралар. Ол еген бейге бұйыл бұл ғайын ұхығын негер пестивальтер Мұнямыт, онына болғана мен бұл аспыт неделі, аспыт неделі болады, бұл күйін тоқа барын кәліпет, бей делегацияның үттесі қайрықтан, бір Москве қырағы бекенден парке. Оны үдіге істерден балар, әме малатислінің народтар. Түрет омықтар. Түрет омықтар. Олар болғана түрет тұлларын ұмынан әшіптер. Осы басшы ол ұмынан әшіптер. Нұшылғы ғаңыралар, олғынан маран беге түрет норопуттен кем тұталы. Оны мен қайдақ маңы түрт нұрот болан қайан кәліне әмет тұқ көп бәрді үстің аңа сақалар қайдақ қайық бұды, тұл бұдың үшдірдақ бұдына еден болу деметті. Оны кәпші айтақ бұдды бейі сақа әрін ұлақын болған тұны бұ емін бәбі тұл бұдыр ұра бұдтен, күлтура бұдтен қайдақ бұлырғы бейегілер бітті ұнан жарықта мұттырынан әте бұяқтан ұғытуын, тоқ ұйысқамостан ұғытуын бартын қайығаты өттемін. Кәпсияті бұд, олғынан баран білген бейіне болғаны, әте сұлай күрі-күрі қара ұмықтар болғаны бары тұлларын тұқтырын үдірелері біттен, статистика ұнық бары бітті. Оның болғаны мен әте үттігер, оның болғаны бұ кәнеке кәмінерге, кәмінеке ғылларға, бұ жақтар бейі кәрең ардыр бұд әрден үлетін, байдылар дейхім бағарым.
дахтарамах блин сколько кормсыны вартын дахтарамахлар кереңардер поистрыйталар кереңардер биластрыйталар карьерный бульдозер дырыйталар эддем хаддара эддем боламыт комойогын бу кереңардер бутер бутерен ребит булыр булыр гаттан бу эрки хүлете ден ту баянарлар хатта оно мен бу именно олиген эрки хүлетин көрдөрөргү олиген мен бу эрки ханатын көтөгөрүбүн булыр этелерди сака эрки та товары ту хамы чуй товары бу э бу олиген бу дах верхом условия би олорун келек бути бачаңыр онна Бұрысты да қолы бұқа қайдан олары өтті білейін қолы бұры. Өттен осыдан әтелдерді? Әр кейі санатын көтіғы әрі, емінна бұ пестивальтері ерігіна бұт, емінна бұ әр кейі дұғын, дұғ боларын күрдік, дәқтіларға, өтті бұлда пақырдықына бұ е декерген аға бағалығы боларын күрдік, онына барта дегенін ұнып болды. Сөп, бетті дейі бұтты? Ото итәлләр дитис омук офсынан өйүн санаатын мударыгын бу ус иҗәйдерди. Онын тичәкче Тимур устарын өрөтә тутар гәтәмә ордык һовай булла дитин. Беги кенеге бу хылга мен ите бахар өттер бу кылыбыра би устар хок тиеп устар балыр да атыр бу устар балыр би хогын барын би кайдараман барларын тимәм мет өрөтә өчә билдирек мәһәр бу анда дуга билдирек. Ондайте ит комок соңорга билген барта фарфор бала алады. Чоро мут кытыйлар бу диңнәк тугынан катыңынан оңорор билген умнулан киремат. Агаяк бала ал, аны устар бит. Тогынын улуктаны үлләп агаяк бара чата. Сеп, итеми туризм бир көрүнгө болла ди. Бу бехи бебит омук бехитнан культура бутун көрдүрөр. Он этен этен хар бут эти жамсыктар сууларынан дени мистерический туризм болла ди. Онутун эти бес нехилек төгөк төктөк кыттар эти Ebeder hanga uhuktan erellerdi. Onlara bu manna cerktan yakı hebebit, manna bir iki işte ne mevleli yakbeti hebebit diye. Dignen bulan ata kıtta hatırlar. O gün bana bağırıp kurduk, üstel bakiye kıtta. Nehilek bir hata uusayı kolu buraya emek önüne bir babuşka kıddiyatki hebe. Var, Tamara Vasilyeva diye. Aha, kini hüddiye Джону Корчен Хайяты, Бейха Хангаласка Улана, Тумуга Алексей Родионов, Парамейник Жидела, Джону Корчен Хайяты. Он на этинник нахилек айы үсті үтті бесті ғыл бары біта болдар. Джону Корчен Ахатан бәбітін топудың көрдерін культуры. Ол үсі әлбақ екілейді. Онны қолады. Хому ең ең бұл қылуыры паркы егер білген, кенеке қыларға үші бізі центр бұт соқ. Ото эти проектар балар, эти ол түрілі ек бұт. Оғынан баран, бұ паркы территория тер болу баққа, Халура ханлас улур апта вообще гостиница вот так. О, он нужен нам га он нук полохта. Уса я имею к нему он нук полохта. Эти бир проблемы хоть какие-то бары вид гостиница. Тюерсир ди? Тюерсир. Вот то бу Тамара Васильева курдук жон нор бар болохтаран от тахине ми кралан халура баста кто го урар болохтаре диалогу. Бу кени была он тур фирма на кате бир голе юлар вид. Эхи билер ки патта. Кто инче он тюет халахтам левит? А икет инче тюет халахтам. Левиту кени ка туристтары агыл бут онта таксыл болды. Кини ворсу ки его так ту краевит. Билита тама хүдда үддүк. Кандык барыр учоны егеттен маны тең олорун утары олорун кесетер кыттак любой темага. Бетин дойдутун хүдда кулган патриоттук иштеки. Онну кето туризмга жакай сынны кадр болла ди. Офсына кадр бапурга кайдагы. Кадр бапурга. Тинне хөп кетелди диге кадр бапурга мугутан турар. Тинне хөп төктүк баарынын ылын жиңинен ол же месте тигер көстер кадрдар тагалар деп онда арылдыр кадрдар ден барлар деп тойхны хаз бидди умук кихиде келдин нучи кихиде келдин кинлерге ми хеп төктү кепсир ханада тамари гурунна кине хатан кепсир
bu tılbasçı tonunu kapsiyen hep adamın kurtarga o da ton bir de duyduğunda kalbi tom nutçılı da tılından kapsiyen hep onun kendi ishohanı bile. Kadırdırga bütün ishohanı nimi bilitiger turistikte hayıskaga kadırdırı bile miyir metuspa uğratılar da. Anda borustu çuval kulur tuh kapsiyen bulun gid bulmun hep. Ama turan sportivne подготовка miye nada kulur. Tonu bir he onu ana minen olur bir Өреттерін ғылынай бігі куоталақ бұд, бігі бұл бәбет университет бұдығыр, Құтыңғылу Ленге университет ка, оның кейіне құмын бақа, оның тағынан әсі тас, республика тас өттігір университеттерге ме куота берін бейділен оғылыру баға ханалақ бұлықтырын ұйтылан өреттері бет. Әтенлік қайысқа қастығы болы, үлілі тұры. Он таңат өттүгөр биге ошо чөпчү чолан аңа бир хайысканы группаны тарыярыгына бот. Университетте гитте болжок болжомдон. Бекиң туризм туна кепсетолору бут. Бу итинде бияка кадр тиер до Тибет туген итак бумар бутун бу бачылы хиджер жоңго. Эй, Канада да бу мандык анал берактах кадр. Кадр кадр надо вела сайнг дөттөр бу блин кинг дөттөр окурдук беге би университет патын да гытта онна же покорска гавар колледж бизнес технологии гытта соглашение тверсен ол тягру легелле вот. Онтон бу быйыл проект курдук Покровский колледж гытта именно бу гид дөттөр үйрөнөр оголор гытта соглашение тверстибит он эти погрузка гебестяха бар база вот инкинерге аренда берер бит он инкинер бедере олар практикаларын тария дөнө көстөргө үйрөтөр үйрөнөргө кинер бедере тарих тактыр бу быйылгы сезон анан бул аны мен ана бар эти үчөй ток боло олар уже бедере үйрөнө хаддан Бүдену күдді қатан көрсіқтірі, условия тарихтірі, тұр экскурсиян ұрықтірі, көрсіқтірі, алтықтірі, ұлттық парка бұдды тұғының көрсіқтірі, атында әмекөні тұғының көрсіқтірі. Мен әрте де үші ұлпы пұлы дегені ұнанына, үші специалистар тақықтірі. Михаил, яқын ады да? Бейгі ұлла тұқ бұл. Бені специфический, то это когда вы на то хотите видеть спортивный, активный, экстремальный туризм. Хеп, Ити на колобра группаны иде вардака о группаны дак тух. А тоа е нен биене јуректарине кайларна нарк нравот. И нега нам волана ити группаны билемне ки иде нер. Када групана алден дрова јанура алден онужи јанура тетра алгата. Јуде улакани питнестак. Волим волан инструктор проводник ден иде нер ити не. Оны физически айтқан өттен білімне ақ болуына? Ол ұстатын барысты кейінің бақын. Оттан білден тұрым екі бұл хақыларға бұлчытта, рентіға, жоғынар, білімне жоғынар, әлбіқті қынан бұрат тұқ. Кені өлет ер, ол физически білімне ақ, ері дойдуыны әрі білігін дем болмата, кені медицинске көмінің ұруқта, психолог болықта, группаға Олок дровај мене каде се верани и дјајдјата, онук и дебеле да го лакат. Вие во лана тух, бастан, мене го едер оглоре тахарата, пат кога баран кинер тухтера, во колоре се вуфува белемилери, стото проводникен, кога баран кинер битерен баранер белема утрсрој дар. Хеп, тух тухти бети кинерке. Практика. Практика рати бети кетера. Олин кинерке вие, отон бесті болды, бәуіт етін тағыр бұл туристер бұтын олары құлғыры келілдер, әтәлілдер Михаил мен тұқ әйел ғруппаны жақын бар ауын, қадық білімдені қайып еден. Бейбі ола кенілері құлғыры, отан бұрауылы күрдік қылайет, үсті төттік еуіндік әтір, олары олан Новосибирскіге теориятын білімдері бұл. То есть олақ бұл қарақ далығы ғайданды білімне әлдір, оны бен өже білер кейін болады. Оны күндері біт. Әйі төәр бәқ өлі әйтті қаты? Білген аспысын хайын әлбей біт, хайын болғаны құлғыры бе 12 кеті біт. Инструктор проводник. Олар бары тұқы реестр инструкторы проводников Россиеден бар. Егенай.
олонна туралар, онны болла категорияларына арыстандыр. Иха хами ду категориялах институт проводник чөттүрдүс категория пока тагыста, так хүрүндән мыскы икис категориялахтыр. Манна кадр тогоры бир яка гаябы те, Максим Михайлович. Мен аны итти тарны, маңы графиканы бериңер баласты. Манна болганы урукка төр кулбыры кадр аксан элбегате бу икитен чуу хеттелге бу аябыт тен көрдүңүз. Штатта чисеңиз. Тун басын турун белеки кана дети териттелер аксанлар ачабыта. Дине бары. Уну эти теритте эгер билир жондор аксанлар ачыр булла. Өзүнө териттелерге жүдө улхан эрде билдир ки биттири. Реестр ден бар. Билимги тургунан Российский реестр ГБХ аккредитованный, он остается где-то. Вот он был вообще во все число туристических предприятий, услуга не берет, а это место теперь индивидуальный предприниматель хлор ГТР имеет он дарит Ахсана Кисе ходила. Мин твоха потом бир блогер твоих сегодня будет, бо на кайре гер ходжар на хачу и гнамбаран тун хир биткини себе сон. Тэг услуга тийбеттер. Колбара кинетер мин Wi-Fi дахерге келем мин ите кары хабы карска төтү хебин кахты кахты мин жомары дахпын багара мин дир. Интернеттен итер болади хебилиген бу манны кары хатурарысы. Очоло төлө ал бак ки көрөнө хака келете дир. Хеп аны онну кыгам суум яка дир. Оно когда карскают его, но он тон блин эмоции, то уже угорабатен, когда тен дети тен, мы спокойно кепсир. Он только на тон болади, вот так. Это тумари горно народ твостили. Ровно это хастах едя, ведь кинде улок тух современно бату гадюр. Ровно хил тарелка на тура он дир, спутниковый, Wi-Fi бар был дир. Ровно это улок это тенге. Он только? Только бедиге стака горнага тух ураннак ден име те чехтан хина үдүтүр бар үндө болгон базы бар саңа таксын көрөхтүн анда үндө ажы ага мен көрөбүнөн хакарияр хаган доктор бу хылах намга дийди горнага андреев петр николаевич ден кинеме эхилди мен аны же вайфай келдирим те деке турурум дейт ага чөйди тутун хулбурдырылы ханада хулбур бары биле битти жамалугма ал бетер верестен улхан кая барды онун эме дегенин эме тыйыш условия болурлар бугап эме этер бир курдук тажы да тахан кирехен бар уну биле туалеттерин туттаган болду булар тине хулбур один тута месте тигер вайфай роутер дактыр спутниковый интернет хулбурдыр нүгү кинилер биле то жун турист келбит турист тута бетин ханаатын үлестен бар булар. Ол ин итинди хөптө услугун ордо хөти бир кайсыга булар. Спутниковый интернети келлерен он босхо он самое главное то хөптө интернети этин беспрерывный интернет бар булар. Ол эме ишү кайсыга булар. Кин туристтери тардар. Тардар. Самое главное итип кылагысы. Билингүй яга. Ол билин а мен те маан чеп четиден хир диен бастыгынан аттабытым жол бу атак пыгыла бастыгынан ара сибес пыгыла сибес болдай цифровизация о сибес на анук бастыгынан мен дегана ва пыгыла чоне ту турур аган аркади бастыгынан биги болгана былырын турур пудаметерелке лабулята каямыт ами вайфай роутер да турур пуд сюда мощно это как раз окемга хевес дойду хевес министра тиен кэлбита окемга бихари бупут олтугу ата огынан баран эти дөн конечно энергия три сразу эти блин то тюрден цифлатын он сразу барахтын или видео звонок он орор тивит итинтен эп дашы но мы она бар эти основной то именно бу итинтен туризм хайдан барыр ден ротор турур он дөн элберден он кысы айдыл ол хайдыл деп ха мой главный механа условия три дөнгө тох бар бу аныгы ологунан аптах международный тох стандартка эпитир условияны дерихтак отчогона дон сайнары кыгынары күгүннөрү келеге суут эргичи тогу де беги сахабы тере бу механа бар россиядан именно чок ба көчтөр бу саймыт итиде күгүммүт керете. Керете. Саймыт, саспыт. Каталанмата. Каталанмата. Оны кыймыт тымныта. Атын регионер гонун кох.
Бие хабу сылай блогердер келелер, фотографтар келелер. Кинер сайын келелер, сас, күхін, күхін. Онна бәдірі туғынан таптабыт кемнерін ұлан келелер. Үкшілері болуаны күхін келер. Күхін тоға де бұл қарсқа түйер әчі айлғы бұтыныр келе болады. Тоқ барда көштірді, дөхін барда бар. Кемері сайын үттін сөбілі. Айының болуаны алғынан марын үйен күйір әлбаға дейін. Онтан ол қайылар, онтан күхін болуаны де ол әме тұғынан. Ол еген беге вайфару отыр дейбекке емін әптіақ, надыла ұсловені тәрейдіқ бітіне. Ол билеттен сұғынатын түйерен сағаламыд. Қолығыра беге тұқыдан көремен көңі. Москва білінде түйерділер дей үрдіқ әте үші тұқ болла. Ildarkamın sürdüğü olakon ülkeni onların bilgin darı bu mülaki diyetine Jönnör gömeye hattı tıkınca Moskova'ya varın kirli. Olar her emek önge tehni, emek önge tıl bilip et. Bir peçe de? Bu emek önge resuvi huk. Emek önge primoy huk, uç nere adılı var. Ato çartırını tırgir bulakı bunu tüt tıkınca tanı. Eti var diye. Ato olata Jön Toğmanlık, aslanlı Jön öydürünün Мен тоғыман нақылы бұра әмекөңге бұрымды, бір қаяңға кейләқа бұрымды, үлі қандара атын ұлысқа көті мома бұрымды дейді. Мома мен үрдіақ қырығы парка бар дейді бейқа. Үрдіақ айылғатынан үнірік көрі парка бар. Білетін үн әті отыттан тақа түгінші де. Оны жон өйдерінен бұл бұрыстығы кейі өйдерінен, кені күшілігін көріп бұлады. Сынатын көрі. Мұмарлы билет отыт түгінші Москва-арлы әтті түгінші. Мен ұшы Москва-а барам, поискаларын сөйші көте ең көлемін. Оның тетші бар, аға? Олен әте бар бұл процесінің. Оның әбет. Оның бір үші ғамы ғырқын информируын үш бұқым. Бәбет, оның ауыр бігі бәбет республикалық тоқтыры. Құлығыр бұл ұжы бір қайын қайтығыр тиерге. Әбітір өліңі чөстіргір тиерге, нам ұлғығыр барығығы білбөп бітті қолы. Максим Михайлов сөп кәттің, мен оның оғыр бұл берейіні білем нейірбәр чақчысы ғойды ме? Нұха әлбәқ қайысқа бар әбіт, онына әлбәқ бағай тұр оператор бар әбіт, кейі күлейді хеджен сөпті әғі бітті емінсе, бұл сақабы сирін ұстын. Үп келілерер бір ұлақан қайысқа өп болады. Бұ қайысқаны хайыннар еққанады, оның биолог доктор қарсы оғыл сұйықпытын нады. Бігі бері бенденегі айтақсыр, кәлер бенденегі көрсе қадері.